berpahala 50 daripada mereka itu ya Rasulullah. Maka sabdanya, tidak, bahkan 50 daripada kamu. Karena bahwa mendapat akan seorang yang menolong atas menyuruh berbuat kebajikan, sedangkan mereka tiada mendapat akan seorang yang menolong atas menyuruh berbuat kebajikan. Zaman itu, di akhir zaman itu, susah cari kawan yang boleh buat kebaikan. Yang kebanyakannya mengajak kita berbeda yang tak baik. Terus. Dan lagi ditanyai orang akan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu daripada tafsir ayat ini. Maka katanya, inna hadha laisa zamanaha, innaha al-yawmu maqbul, innaha al-yawmu maqbulatun, walakin qad awshaka an ya'tiya zamanuha. Ta'muruna bil ma'ruf fa yusma'u bikum kadha wa kadha wa taquluna fala yuqbalu minkum fa hina idin 'alaykum anfusakum fala yadurrukum man dhalla idza hadaytum. Artinya zaman ini yang di zaman sahabat dahulu itu, yaitu bukan zaman yang dikehendaki makna ayat tersebut itu, yaitu ayat la yadurukum man dhalla idza hadaytum. Maka bahwasanya makna ayat ini makbul pada zaman sahabat tetapi belum diamalkan dengan dia. Dan tetapi sesungguhnya hampir lagi akan datang zamannya itu, yaitu kamu menyuruh dengan kebajikan maka diperbuat dengan kamu begini-begini daripada kejahatan. Artinya ada zamannya nanti. Kata Abdullah bin Mas'ud, bila kamu suruh dengan kebaikan, kamu akan ditangkap, kamu akan disiksa. Kalau di zaman sahabat suruh kebaikan, orang bagus sangat, ya kan? Artinya masyarakat itu tidak mau dengan kebaikan, dan dia suka dengan kemungkaran. Berbeza macam ini. Terus, dan engkau berkata menyuruh berbuat kebajikan maka tiada diterima daripada kamu, maka ketika itu lazim atas kamu bagi dirimu sendiri niscaya tiada memberi mudarat akan kamu oleh seorang yang sesat apabila kamu dapat petunjuk. Yakni apabila mendapat akan masa yang tiada menerima oleh seorang akan suruh berbuat kebajikan, niscaya wajib atasnya menjauh daripada bercampur dengan seorang. Dan jika menerima seorang akan yang demikian itu, maka wajib bercampur dengan manusia supaya menyuruh dengan berbuat kebajikan dan menegakkan daripada berbuat kejahatan. Tetapi adalah yang demikian itu fardu kifayah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala la yu'adzibul khassa bi dhunubil 'ammah hatta yura al-munkaru baina adhurihim wa hum qadirun 'ala an yunkiruhu fala yunkiruhu. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala tiada menyiksa orang yang khas dengan sebab dosa orang yang am hingga dia melihat akan maksiat yang mungkar antara hadapan mereka itu, padahal mereka itu kuasa bahwa menegur akan dia, maka tiada menegakkan ia akan perbuatan maksiat yang mungkar itu. Artinya dia berkemampuan untuk menegahnya, tapi dia tak buat. Itu dia akan kenal sama. Kemudian menegur itu bagaimana? Karena hadis Nabi sudah disebutkan, fal yughayyirhu biyadihi, fa illam yastati' fa bi lisanihi, wa illam yastati' fa bi qalbihi, wa dzalika adhaful iman. Bila kemungkaran itu kita yang ada kuasa, boleh guna kuasa kita, guna kuasa untuk mencegah daripada kemungkaran. Kita ada kuasa. Kalau kita tak ada kuasa, kita ada lidah, kita boleh bercakap. Kalau kita boleh cakap, kalau kita nak bercakap pun tak pandai, maka sekurang-kurangnya mengingkari kemungkaran itu dengan hati kita. Jangan setuju. Kita rasa di hati kita ini benda yang bercanggah dengan agama dan kita pun tak setuju. Itu sekurang-kurangnya ada rasa kebencian kepada kemungkaran. Dan kita berjauh daripada tempat itu, mencari tempat yang lain. Karena hadis Nabi yang lain akan datang satu zaman di mana di zaman itu orang yang nak menyelamatkan imannya mesti lari daripada gunung ke gunung, daripada lembah ke lembah. Maksudnya dia kena cari kawan-kawan yang satu idea dengan dia, yang satu pemikiran dengan dia, baru dia senang melaksanakan kewajiban agama. Seperti zaman sekarang, kalau kita mampu, hendaklah hidup dalam satu suasana perkampungan Islam. Satu kelompok yang di sana memang mereka itu bercita-cita mengamalkan agama.
Masalahnya kalau kita duduk dalam suasana yang bercampur dengan orang yang bermacam-macam, kita susah nak buat. Kita nak azan pun tak baik. Kadang-kadang di sesetengah negeri mungkin Singapura kan, bukan semua tempat orang boleh azan. Padahal azan tu hak kita orang Islam untuk melakukan yang mengajak orang sembahyang. Tapi di situ tidak dibenarkan lagi untuk azan misalnya. Ya kan? Maka carilah tempat di mana kita boleh melaksanakan agama. Kita boleh azan di situ. Kalau dalam masyarakat kita sini, kita buat satu perkampungan, satu kelompok orang yang senang. Maksudnya kalau kita nak azan pun senang, nak buat peraturan mesti di sini menutup aurat pun senang. Mesti di sini begini kan senang. Karena orang itu telah berpakat untuk demikian. Tapi kita hidup dalam masyarakat majmuk ini susah. Nah, macam ini kita, ini bukan halnya kampung, ini kampung kita semuanya. Kami pun ada hal juga, ya kan? Lainlah kalau kita berpakat. Jadi berpakat membuat satu perubahan, kediaman, perkampungan, kiri kanan kita, tetangga kita, semua orang-orang yang mau kebaikan, semua yang mau benar-benar yang di sana ada pahala di sisi Allah. Itu merupakan satu bangunan, satu keperluan yang tak boleh tidak di akhir zaman. Berkelompok-kelompoknya orang Islam bagi mudah mereka mengamalkan dengan tuntutan agama. Karena kalau bercampur dengan tempat yang lain susah untuk berbuat itu. Terus dan berkata Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, qala ya Rasulullah, kunnakum khairu wa fina salihun, qala na'am. Qila lima ya Rasulullah, qala bitahawunihim wa sukutihim an ma'asillahi ta'ala. Artinya ditanya oleh orang Rasulullah SAW dengan katanya, ya Rasulullah, adakah dibinasakan suatu dusun dusun kampung, negeri, padahal ada di dalamnya orang yang saleh? Maka sabda Nabi SAW, bahkan maka sebab orang itu, betapa ya Rasulullah? Maka sabdanya, dengan sebab memudahkan mereka itu dan dia mereka itu daripada menegakkan orang yang berbuat maksiat akan Allah Ta'ala. Artinya orang alim yang ada di kampung itu akan dibinasakan juga. Apa sebab? Karena mereka seperti merestui kemaksiatan yang berlaku di sekelilingnya. Artinya dia tidak menegur dengan itu. Sedangkan dia orang yang mampu untuk berbuat demikian. Terus dan berkata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utiba ahli qaryatin fiha 18,000 amalukum amalul anbiya. Qalu ya Rasulullah, kaifa dhalik? Qala lam yakunu yaqbuduna lillah wa la ya'muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Artinya sabda Rasulullah SAW, disiksa oleh Allah Ta'ala akan dusun yang di dalamnya itu 18.000, padahal amal mereka itu seperti amal anbiya. Maksudnya di suatu negeri itu, di satu tempat itu, di sana ada orang-orang yang kuat agama dia, jumlah mereka lebih pada 18.000. Pekerjaan mereka sama dengan pekerjaan ibadat para anbiya, hebat. Tapi mereka juga akan ikut terbinasa. Pasal apa? Karena mereka tidak melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar. Artinya kita bukan hanya baik pada diri kita sendiri, tapi berusaha untuk memperbaiki orang lain sama. Terus maka sabda sahabat, ya Rasulullah, betapa yang demikian itu? Maka sabdanya, sebab tiada ada mereka itu marah karena Allah Ta'ala, dan tiada menyuruh mereka itu dengan berbuat kebajikan, dan tiada menegur mereka itu daripada orang yang berbuat maksiat yang munkar. Dan setengah daripada kelebihan menyuruh berbuat dengan kebajikan dan menegakkan daripada berbuat kejahatan itu, yaitu kata Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, qala Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, hal min jihadin ghairu qitalil musyrikin? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am ya Aba Bakr, inna lillahi ta'ala mujahidina fil ardi afdalu min asyuhada'i ahya'un marzuqun yamshuna 'ala al-ardi yubahi Allahu bihim malaikata as-sama' wa tazayyana lahumul jannah kama tazayyanat Ummu Salamah radhiyallahu anha li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
فقال أبو بكر رضي الله عنه يا رسول الله ومن هم؟ قال هم الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله والمحبون في الله والمبغضون في الله. قال والذي نفسي بيده إن العبد منهم ليكون في الغرفة فوق غرف الشهداء للغرفة منها 300,000 باب منها الياقوت والزمرد الأخضر على كل باب نور وأن الرجال منهم لا يزوج ب300,000 حوراء قاصرات الطرف عين كلما التفت إلى واحدة منهن فنظر إليها تقول له أتذكر يوم كذا وكذا أمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وكلما التفت إلى واحدة منهن ذكرت مقاما أمر فيه بالمعروف ونهى عن المنكر. Artinya berkata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, adakah daripada orang yang perang sabil yang lain daripada membunuh orang kafir musyrik? Artinya adakah jihad itu yang lain daripada berperang? Adakah? Ada sangat. Jadi kita jangan salah faham ya. Jihad itu kekal sampai hari kiamat, tidak pernah ada cuti. Jihad. Adapun berperang itu kita namanya, itu sebahagian daripada jihad. Jadi bukan jihad itu maknanya kita. Bukan jihad itu mesti berperang. Berperang itu sebahagian daripada bagian jihad. Jihad ada berperang, ada berdakwah, ada menggunakan kalam, menggunakan macam-macam alat. Nah, itu maknanya jihad. Artinya menyampaikan dakwah itu maknanya jihad. Bukanlah jihad itu mesti berperang saja. Berperang itu sebahagian daripada bahagian-bahagian jihad. Itu maksudnya. Jadi bukan mesti makna jihad artinya memanggu senjata. Itu memang sebahagian daripadanya. Tapi jihad itu adalah lebih luas daripada itu lagi. Terus